Chet mo, 698 tan. Hitan chiang a hung mapui na tunga Mangpan thupina tang hen lang. Kipa huai um kasa, tuni hunin hitan mun loupi tah mai, Hagao lama katan jen jong Mangpan thupina tang hen lang. Ka kipa mama mai a. Iti kipa thanom um nate Pathen. Iti kipa thanom Jesu imu ding le. Gal sol a sa yau le diu. Amen. Ima va toh man koi sa u. Tuni tarik 30, alha lha 7, kum 2025. Kija kit lou tam, kija ta chu na. Okay. July lha a dinga jingkhu lha kichai ni ahitan, tuni nikho 30 chan geiya Pathen in hapta a dinga tuni ani thum channa. Damsel le bike Pakai angsunga, nampi Pakai in eithupeh nau muna, tahsana kalsong jouse, lhagao mei tih dinga hung kalsong ho jouse, amasa penpen in kangailutna salam kahin peuve. Tuni hi ni 700 lhinna ahitai. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Ni sagi chu mo thu hilou chu me, kei vang kakiletsah dan. Kakiletsah hi, Pakai jal a kakiletsah hi. Leiset tahsa chena thepna kiletsah. Pakai a dinga, nampi a dinga, tantih neilou a hung taona ni sagi lhun hi, vannoi a umkhalou hi a kakiletsah dan. Pathen jal hi jeh in tuni hi phondoh kal kangah lel. Naiya chu tuni a hin smart tah kahung kibon. Ni 700 chan Pathen in damna bitna eipeh uva. Boina imacha umlou hela. Tuni a Pakai ang su bel thei dinga mu chu kakipah val in tile tuni kavon lai jong. Kahung kivetna kakilopna penpen dinga kahung kivet. Kilom nei sah nauva mo. Tuni a jong hi taona jong lamdang di chu. Ajeh chu taona lamkai ding Pastor Thangneo hi intin. Hiche vahchoi la sah hi tuni a hi muna tuni a hi ama le ama chun vahchoi la ahung sah ding ahi ti ni kikouna umlou ding na. Ni 700 ilhin niu ahi chu. Itaonau jong neokhat themkhat, ipi ham smart deu ti ding ham na. Ihung upgrade deu diu ahin. Hia chu Pastor Thangneo phat phat na ahin kou ding. Aman phante ti ti a chu. Tuni a aman taona hin lamkai ding ahi intin. Kipa um lheh jengin Pathen in eilungset nau hi. Tuni a hilai muna Pakai o jalou ho vang kasei thei tapoi. Alungthim vang kihelou kichenglou hi chun. Pakai o ja tahsan chate hi. Taona ihung na bana jan hi a, Pa George in asei chu. Pung 10 ahi popo le kium thei ji tapoi ti chu la na. Hilang taona pa hi, hiche pa hi, ingaina, ihabit na um hita chu. Ipenpi, ithisan a chang hita, number 4 kikap ho. Addict dan uva khu. Eiho jong hi Pathen in tuvang ngata vo tiu le kinom lou mai thei. Pakai kanom hi ve addict kichu ta ho. Ahi chu dan a chu, eiho jong hi addict chu hitauvin. Ale, chubana chu ikikhen phat jongle khun, jing le jingkah ihung kiding phat tah a khu, nangho ipi nagel jeh uva, thil dang mong mong kigel talou na. Pathen eihoupi nau, ikimanchah nau, itaona ti hi, ilunga hi um um jeng ji chu. Kei vang thil dang kagel talou chu la, chunglam thu jeng bou kagel e ti leng, kasei khel di, kasei khel lou ding na. Hia chu, atamjo hi Pathen thu a bou hi, ilung dang adang um talou chu la. Pathen thu a kihoulim lim jeng ta chu. Hiche kahin gel toh, katahsa mi hina kahin kigel doh chang chang le, Pathen kathangvah ji chu. O, adang adang hi Pathen in ahisa eikoipeh ding ahin. Kei kisah lelpi ding Pathen thu a kakisah lel a le, kangaichat ho Pathen eipeh ding ahi ti kinepna tahsanna kanei le tan. Ahivanga chu bon chu kei vang chu ihi soh kei ta ho. Ahung lou ho, atahsan lou ho, mingol eiti ho, oimo hitau seithei kihi chu me. Angol tahbeh kihi la. Mihing mit vet dinga ngol hoi tah hung hi phat a Pathen lunglhai ahi la. Bible in, mihing mit vet dinga ngol hoi tah nahi Pathen a lah thei nahi ati pa khu. Tuna hi Pathen ichung uva nangho, nachung uva kalung alhai tai, eitipeh jiu hi la. Hia chu, atahsan lou, Pakai o jalou ho kiti le, nangho le le ja nahi uva eiti diu hin. Ahivanga chu, kikhe ta chu. Amaho dinga khu, mingol mong mong a kium ahitai na. Hia kha amaho masanga hiche le kiveng tah a chingthei tah um kit ngai chu. Imo ngol penpen kit nau hithei lou hin na. Kichingthei tah, kiveng tah a lam kijot ji ahi. Hung khu eiho le eiho in. Eima mihing tahsa lunggel a, adjust hi kibol diu hitan tin. Hia chu tuni a dinga hi vahchoi la sa ding ana kigong ding hi. Pa Jeff Pakai hung lhung nailou ham o? Hung lhung nailou na. O, tunia vahchoi la sa ding ho hi, kahin phondoh ding hinte. Jan hi a pastor pa toh kakihouna chu. Tunia vahchoi la eisahpeh diu ho hi, Pu Jeff Pakai hung hintin, achukit le anina a Nu Nenem hung hintin, athumna hi Nu Vava hung hintin, alina hi Nu Nenei hung hintin, Angana Anu Chongneo hung hin tin, agupna chu Pa Thonglen. Tuna hi mi gup min Pakai vahchoi la sah diu ahi. Hiche chu ama dungjuiya hung kigong diu hi in tin, hiche chu, chukit le tunia taona eilamkai diu, Pastor Thangneo, aman eilamkai diu hin tin, Nu Martha Delhi a patna hung tunia first time ni ahin, hung masapen ni ahin. Nu Martha um a le Pathen Pakai min in hung dingdoh le kipa um inte. Umna muna Nu Martha khut beh piu te mipi hon. Kipa ume. Delhi a patna hilai muna taona muna hung ahi jeh a chu iga dindoh sah u hin tin ama jal in Pathen ithangvah uve. Mun chom, mun chom a online a napang hon jong. Hilai mun hi idam sunga Pathen in damna leiset umna a. Hiche taona hi umna nana le khatvei beh hung dingin jong kigong hung a, hilai muna taokhom a hung kigong dingin jong Pakai mina temna kahin nei e. Aniseh in Pathen in atahsan niseh in kibena, mithah, mithah u eipe jing uvin. Amaho jal in jong Pakai Pathen ithangvah kit uve. Chukit le jingkhu Pathen in achate ahung vil kit ding nikho, angailutna kamchanga lungmonna thu ihung houpi kit diu nikho ahi toh kilhona. Jing hi timing 11 hung hitalou ding ahi. Ana melchih soh kei vo, nilhah pung 4 a Pakai thuphon um ding ahi jeh in, pung 2 le ikikhop pan diu ahi. Nilhah lang pung 2 teng le chulai a hi Pakai vahchoi khomna, ina man taona, ina man khomnau chu, pung 2 a hung kipan ding, pung 4 ingana diu a chu ikikhop khom diu hin tin, 11 na ihung talou diu ahi ti chu kahin phondoh hinte. Tuin ibonchauvin, jing nikho a Pakai jin, ihung vil kitna diu ho jong, aphat, anikho, anidan imu tah uva, ipi in eito kithei lou ahi leiset ahi jeh in, hia chu gol le dai tia kona Pathen in eivenbit uva, damsel a kipah thanom tah a, mi tamtah in, nam pumpi in, jing nikho khu Pakai o ja nikho tahsan thei nikho a dinga itao diu. Tamtah a chulai muna Pakai o ja dinga hung khom dinga jong taona iman dingu. Pakai jin aphat phat cha ihung vil jeh uva kipa thu jong isei dingu. Eima chang cheh in jong Pakai angsunga kilhan thengna jong nei utin. Eima ngaichatna um a jong le Pathen henga taona inei dingu. Hiche taochaina a dingin Evangelist Mangboi in mi jouse hetthei dinga taochaina ahin nei ding hinte. Kipa thu nasei taute. Jing nikho teng le Pakai jin inam pumpiu tahsan theina lungkiheina nikho a imanpi dingin taona mang ute. Aphat, aphat cha Pakai jin ihung vil jeh uvin kipa thu sei ute. Inam pumpiu in Pakai o ija thei soh kei na diu jong tao ute. Gol le dai te eisuboi, eisuboi thei diu. O a konin jong. O Pathen hoidamna ichan thei diu tao ute. Amen. Lungsetna dimset hing jing i ngailu ka Pau Pathen. Nikho khat ni thum li tia ka sim nau, nangma neipeh u ka taokhom nau. Lhagao mei ka ti nau tuni ni 700 chan gei neipui tah jal uvin hallelujah tin Pa nangma kahin thangvah u ahi. Chuteng le Pakai nangma vilna o tah neopina ka chan jing uva. Tua jong jinga Pakai phat tepsa nangma neipeh kit tah jal uvin hallelujah tin Pa nangma kahin thangvah u ahi. Jing nikho program ho damsel a boina malam umlouva ka mu uva. Tile mun chom chom a kona nangma o jin nangma neisolpeh diuvin nakoma ka tao u ahi. Tuni ka program ho apatna pat a jona ka nei tokah seuva. Na thua ding ding na chapu ahi. Na vaucha la sa ding mipite ka bonchauva conduct nu nangma neipanpi diu ngaichatna. Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Thuphon khat kanei paipai inge kating, kahung din kit ngalin. Kaga seinom chu ahile, Pathen jalin mun chom chom a kona guest thupi tahtah inei jiuvin. Kahung lou kom teng le in a kona kan ve jin, ive teng ahile, langa guest kiphong ho hi, langa in ama chu kiminpha jin, ahitai lungset tah in camera lim kap ho hin na, ga doi lele ji leu. Achalpang ga kappi ji leu. Na, akha chet chet ding a kon. Akhuti louva langa thupi tah kiphong a. Ahile lim chu kimu jing mama sai le, hoi chu hoi cham ti kihet thei lou jin. Lim kap hon na. Hah lheh jongle lungset tah in. Guest neo anung lang ning lang tou ham ti ga doi lele ji leu chun. Hoi jin te, ti hi Pakai mina temna kanei nei uve, kakipah e. Kipa ume, ken jong kalunga kana gel gel jeng khat, Evangelist pu nan seidoh, mi thah hung ho heta, be ga dindoh sah phat le hun na. Ga kap ji in apha e, camera hon tua pat na in het diu hi intin. Tuhin, taona item tuni hi Pastor Thangneiholung kilosi ji intin na. Phat ahom tho ji chu, phat thao tai pe la pi, ala la ji tho ya, tuni ha kijen e. Anop chabit ma phat an lo ding te pung 2 lhing ding chet. Tua hi 11, minute 15 hi ahin, hichun tuhin aman pung 1 tokah dinga, achai chan gei dinga ama phat in apedoh diu ahitai. Taona la hung lhom mai thei intin, vahchoina langin Pathen in eipuinau hi hilai muna ataovin tao dau tin vahchoi bou sese jong Pathen lunglhai bouve. Avahchoi la sah dau tin ataona bou mang jong leu hen Pathen lunglhai kit thotho hin. Ataona vahchoina umlou helin athuin akamsang ho eihoupina ho simlha jong leu hen Pathen lunglhai bou. Hena bona chu lhagao gal isat khom nau hin. Ipi hile program chana hung kigong hijongle tunin tumbeh in Pathen in thilsem jouse lah in mihem in eisem uvin. Hallelujah. Mihem jouse lah Pathen in anam lhen tumin eilhengdoh uvin. Hallelujah. Anam in eikou jongle Pakai in alhendoh ho lah in ipang kit uvin. Alhendoh ho lah a chun atahsan in ipang uvin. Atahsan ho lah a chun lhagao mei tih uvin tia niseh a hilai muna lhagao mei tih kong in ipang kha kit uvin. Nang le kei kalval hampha ding umpoi. Anu ne amin asei banga chun leiset mong mong kingai ta hi e. Atamjo hin chunglam bou kingai tan na. Eiho hi lhagao a sohcha tampen. Hallelujah! Hallelujah! Van muna hi Kuki nam mite tampen ding ahi. Hallelujah! Hiche dinga Pakai in lhagao tamtah eihuhdoh pi tauvin, mabana eihuhdoh pi diu hijeh in. Tunia, ilhin jeh u hilou, ibol thei u jeh u jong hilou, Pakai in lhinglou ho chu ngailutna lhinga eisem uva na. Hichan, ichan khahna ho hi, nam hamphatna, nam noinung pente, nam louchalte Pathen in Kuki hijeh uva eikou ahipon, Zomi hi eipei u ahipon, Pakai in lhagao a Israel nahiuve. Hallelujah. Ka nam deilhen, lhagao a kachate nahiuve ati. Hallelujah. Pathen in acha hijeh uva tunia ngailutna vang a eilhen u ahin, adang dang ho kahin kou masangin Pu KG Henlun aman lhinglou lhinga Pathen eisemna ho na, hiche la chu aman chu dingin sahpi uvin tin na. Ihamphat ho thah uvin kigeldoh tin, cheu tengle program a Pathen eivil ding ho hi Pathen ana gontohsa hi chu. Hallelujah. Tuni program hung jan lha kigong cha hita chu. Hallelujah. Hinla apat pat a artist i neisun ho hung kalson khat hitoh kilhon tunin ama jong ni 700 lhin ni hitoh kilhon in hin ama jong la khat i oilhah piu le kipa um inte, na kou u te ma. Pu Jeff jong hung lhung chet tan. Malang a hung tou pa, nang hai. Hung chet tan. Hung tou nai o. Lung kihong pengin, lungthim kipah tah in, itahsa lunggel u, imihing hin ho jouse u phat mang kei u tin. Pathen Lhagao thuphon hi 2023 in 23 vei ana um in Lhagao Theng bou eihoupi nau. 2024 in 24 times 24 in houpi uvin, hung to. Chule chun Gabriel in thum vei, Pathen Lhagao in 21 vei. Tukum a dinga sagi vei, jingkah a get veina ding ahin. Agom a kigom a le 50 val tan ahi. Hallelujah. Hello, hello. Avelin hingjing Jesu Christa thangvah in um hen. Hallelujah. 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 Tunia taona lamkai eipanpi ding pau hi kajinei ding kona witness a pang ahi. Kasuhkhel a lama hi danger tah ahin, hijeh a hi kei jong kisuhkhel ngam lou ahi. Ama hi kei a dinga eyewitness, kavei langa, hoi langa tou ji tai. Hoi langa, chilang, hoi lang jo tai mo. Jet lang jo na. Chilang. Vei langa eitopi pa chu ahi in na. Chu kajinu toh keini kikah a boi a le chu ama hin thu tan le jeng de hi. Chulai a, kitah tah a, kakilhen kha lheh jeng in. Ka marriage, holy marriage kabol a ka eyewitness pa ahi ti kaga phondoh e. Le, tuni hin, achu behseh hilouvin angoi lang gasao te na. Ajeh chu chunglang ngaina an nan seisei u le kei jong chunglang kan ngai in. Jing le eikipui tou ta hen ati le kei jong chu cha kahung jao nom in. Akidan dan u jan hi kahung man poi, tuni hi nache lou le thei lou hi eikiti ti jeng. Pung 10 ma pat a chu kakigot got jeng ahin. Tuni hi ni 700 a nilhin ahi ti dan ahi. Ajeh chu eiphut tuntun jeng chu na. Achu on mang tuni nache da kati le, tuni vang kei che man hi nge ti, kei vang kache de kati. Tuni ama hung lou dan hi na. On mang. Lampi a kakisuhto hon ahi. Hichun Zion khopi tin sang e. talou in, ahao avat khenna umlou, Pakai Jesu vahchoi khom ta ding. Zion khopi, van mi thengte lenna, chugam nom chu kaga doh jing. O Lal Jesu, eihung pui tan, nagam nom chu kangai e. Leiset a hin in le lou nei hijongle vana in inei nai. Leiset a hin in nei hijongle hen, vana in nom Jerusalem thah, Pakai jin nang le kei dia asem gam nom inei tahseh in lungkham poi hite. Zion khopi, van mi Jesu Christa thangvah in umtahhen, kipah e. Jingkah thum tabang hi Pathen in tumbeh in taona hin, ama ngaina ahin, nam ngaina ahin, chule hilai taokhompi ho jouse ngaina hi chombeh khat in eipen. Pathen eingailutnau hi kati pumpi hi kisat chanchan hen jongle kalung ana chim poi. Pakaiyin mitlhi eipe. Mitlhi eipe in jingkah thum kijom jom a mitlhi kimoh neilou hin. Tukah sunglang hi Pathen in mitlhi kidang tah in chombeh in eipe in. Pathen kathangvah in. Ajeh chu hiche mitlhi a kona in namu kitung ding ahibou. Thil jeh dang a kitung ding hilou hel ahi. Hin tuhin, inam dinmun ho nagel thotdoh kit utin, Pakaiyin Israel te chu Egypt miten soh ding bou a vetla lou ahi tin. Nangho vang soh ding jong hilou. Nathisan u, thisan soh a, lungkang sah ding, thah chimit ding bou a navetla lou ahi tin. Hichea konin, tunin Pathen in eihin luidoh uvin, inam sung u achesa, kitha kimat ana umin. Ibete ho hin tu chunga ahin, chule eimaho kikah a jong tin kitha kimat ana dimset in. Adeh in tunin jong, Pathen Lhagao in nam a ding pan ana neipoi tinin, eihoupi nin kei jong kasei in. Hinge, nam sepai jong khat chang kavet nom poi, nam a dingin. Christa dingin ahinkho palpi louvin, nam a dingin atiuvin, melma thana hilouvin, amaho le amaho kithat uvin. Thingnoi jong khat chang kamu nom poi Pakai kati hin chuni a chu. Atahbeh nam a dinga panna mong mong chu ana kinei. Hin hiche chu akilaina in, atekhang asisen in, imacha lona jeng ahipoi. Hichun Pathen in, a-o ijah masang uvin, Pakaiyin, inampiu kisemphatna ding la khat eina peuvin. Hallelujah. O Pakai, kanampiu neisemphatpeh tauvo ti la hi. Pu Jeff in, hiche hin santin, bonin la chang chu giltah in nangaito utin. Achesa ho, adinmun ho hin bonin, Pathen o ijah masang u hinkho toh chun na. I nam u dinmun toh hoitah in gel u tin. I nam u sutuh ding, semtuh ding Pathen ahin chi hi. Taona la, Pathen henga taona la jong ahin na. Hiche aman hin san tin, a track nung langa kapeh tan, ahin sat chai chai le, khut khat na taona ina nei diu ahi, tun Pakai min in aman kou taute. Nabonchauvin, i huhhingpu Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Lasahna ding phat kachan jeh in, lamkai ho chunga kakipah in, lunglut tah a eingaipeh ding ho chunga jong kakipah e. Kum 2000 lai vel a, muntina khaodip pon kisil a ini tao lai ho chu athah in geldoh ute. Tuin Pathen in eipuihoi uvin ichan athum tauvin. Pathen chu thangvah in umhen. O Pakai, kanam sung u nei semphatpeh tauhen, Christian gammang noiya lhagao buh vappa bang, khangdong tamtah aum, lhagao vakhu mulou, lungchat vaina adim, kanam le gam uva. Kum tin lha tin in nao, chaga meithai apung, asun ajan umlou, namkhang lailompi ho, mitlhi long pumpum in, ilungdam sao phong un, mitin lunglai anan, alona jeh umlou. O anai, o anai, kadou jou pouve. Hibang a thisan lonna, nangma bou nahi Pakai, keiho Pathen, nei hung semphat kit tauvin, O Pakai. O Pakai, kachung uva thil hung lhung ji ho hi, melma Satan thangtou, galjona abang tai. O Elijah Pathen, nang hung kichoisang to, kalamkai ho jeng jong alungdong gam tauve. O anai, o anai, kadou jou pouve. Hibang a thisan lonna, nangma bou nahi Pakai, keiho Pathen, nei hung semphat kit tauvin, O Pakai. O thu mo lai tauvin. Hang kichoi lai lai mun tin gam tin a ini tauvin. Ho lamkai hon khaodip pon kisil in ini tauvin. Amipi jong en ngol thabei pon ini tauvin. Pathen in athon in akoi pon. Kum ijat ham khat chu thisan lonna, thise, lungset bolna ho chu ana um tapon. Tuhin athah in gel. mite, haopu tin mol tina, nangma kahin kouve, an ngol thabei pumin, thisan naisan pumin, nangma kahin belui, lampin kangai uve, phattheina hin pung tha. O anai, o anai, kadou jou pouve. Hibang a thisan lonna, nangma bou nahi Pakai, keiho Pathen, nei hung sempha kit tauvin, o Pakai. O anai, o anai, kadou jou pouve. Hibang a thisan lonna, nangma bou nahi Pakai, nampi Pathen, nei hung sempha kit tauvin, o Pakai. Nei hung sempha kit tauvin, o Pakai. Pathen aw ijah masang u, inam u dinmun ana hin. Pakai in imitlhi ho, itaona ho eihin sanpeh tauvin tuhin. Tua hi thil jeh dang mong mong a Pathen a kipa thu isei lou ding u. Pathen in itaona ho, ipu ipa te khanga kona tuni chan gei itaona ho, tao jongle chun Pathen asan louva ahile ipi phatchom am? Tao jongle chun Pakai in akijahmo sah ahile ipi phatchom am? Tunia Pathen in itaona ho jouseu eisanpeh jeh uva kipa thu isei diu ahin na. Hiche dinga itaonau kithopi dingin mun khat mun ni Pathen thu hin sim kate. James bung 5, chang 17, chang 16na a chun, michonpha mi taopina chu thil nasatah bol thei ahi. Elijah chu eiho penpi ngei banga hesoh genthei thoh mi ahi vangin, gujuh louna dingin lunglut tah a atao le kum 3 le lha 6 gam sunga gu aju tapon ahi. Chuin atao kit le vana konin gu ajun, leijin aga asodoh tan ahi. Hallelujah. Elijah Pathen, eiho Pathen. Elijah taona sangpa in nampi taona sang tai. Hallelujah. Abana Joshua. Tuchung Pathen a thu hinga eihoupi nau a ngana pang ahin, hiche na ngai kit u tin, Pakai in athu hinga eihoupi na mong mong u hi avel a hihen lang, eihoupi jing mong mong hi athu cheng jong, athu hinga eihoupi nau Bible mun mong mong jong hi mun 174 alhing tan ahi. Hallelujah. Kathua kahoupi na ti, hiche Bible thuhing neipa chun kathua ati khalkhal hi, ama mong mong eivil uve ti photchetna chu athu hinga eihoupi jiu. Hallelujah. Athu toh akikal pon, athua eihoupi jiu hin. Mun 174 alhing tan ahi. Joshua bung 10, chang 12 a kon simsuh kit kate. Pakaiyin Amor mite Israel chate apehdoh nikho chun Joshua'n Pakai jah a aseiyin, hiche athusei chu Israel mitmu pettah hitia hi asei ahi. Nisa Gibeon khoa dingden inlang, lha jong Aijalon phaiya dingden in, ati. Chuin nisa jong ading den tan, lha jong aum den tan. Israel nam pumpin amelmateu chunga phu alah soh masang sen aum den tai. Hiche thusim hi Jasher lekhabu a kisun hilou ham? Nikhat lhingsat tobang vanlaijol nisa aum den in, nisa lhum vah lou hel in aum den tai. Pakaiyin mihem taona asanpeh a, hitobanga abolna hi masangin jong, hiche nung hin jong asoh khapoi. Ajeh chu Pakai amatah in Israel dinga gal asatpi hi bouve. Hallelujah! Naga gal in asatpi u Pathen ahi. Hallelujah! British gal in asatpi u Pathen ahi. Tu sunga Meitei gal eisatpi u Pathen ahi. Tahsa in. Lhagao a Calvary a gal in eisatpi u Pathen ahi. Beelzebul thilha lenggam, tu sunga jong lhagao bu, lhagao gilou, thilha leng teni hilai muna, hentama kiphonsah, chat theilouva lha Pathen ahi. Hallelujah. Tahsa jong gal jou jing Pathen ahi. Lhagao a gal jou jing Pathen. Hallelujah. Anam deilhante gal eisatpi u Pathen. Hallelujah. Avantil theng jouse mangcha in gal eisatpi uve. Hallelujah. Hiche chu Joshua taona san banga, Elijah taona san banga, Mosi taona san banga, Daniel taona san banga, adeh deh a nam mite ho Pakaiyin tuchung thuphon a ana sei chu, napu napa te ho khat le ni akitah ho taona jal atin. Hallelujah. Tu khanga lhacha kitah khat le ni Pathen lunglhaina natong taona umna lai jeh uva ahi atin ahi. Hallelujah. Insun tina ipu ipa ten gospel kipana thupha, athisan a eilhatdohna thu insun ana hilouvin Pathen henga ana taovin Pathen alunglhai e. Lhagao mangman in imu mo ding mo tou mo an hilai mun a lhacha tenin Pathen natoh chu kitup tah in lunglhai selen tong Pathen alunglhai e. Hallelujah. Tuni in Pakai in akhut kha ban kha lhon dom dingin Pathen in nam mi atahsan hijat eipui khom tauvin, ni 700 koima nam atao khapoi. Hallelujah. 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 Gal eisatpi pau Pathen in taona in gal sat uvin atin ahi. Hallelujah. Thal le hem in sat hih uvin, namitlhi uvin sat uvin atin ahi. Ipi jeh ham kathu hi, hemto chemjam sanga hemjo, lhagao chemjam Pathen thu hing ahi. Hallelujah. Tunia, galsat khompi, adeh deh in, jan hin jong tha be naote ho kave nei le kamitlhi nei chu. Ti bukim lou hiche ministry lhachan un ana phudoh a. Hiche masanga ana taopeh u hilai muna jingkah seh le. Kituhtoh uva, jingkah kachen chun akituhtoh. Nampi a dingin mitlhi sengin ana tao khom. Chu nasatah in eihoupi. Imusit penpen ho, ti bukim lou ho. Mitcho ho mitlhi chu Pathen in amangcha tan ahi. Hallelujah. Kei sanga mitlhi ana seng tamjo. Ti bukim lou hiche ministry a. Chate, naote, ute, sopite ho jal in Pa Pathen kathangvah e. Nachung uva kipa thu kahin sei e. Hiche. Mit nei talou, khomu talou ho mitlhi chu Pathen in amang in. Ham theilou, pao theilou ho, mi toh banglou ho, mitlhi chu Pathen in nampi dingin amangcha ahi. Tuni chan geiya, kei sang sanga jong ana tao masa, kei sang sanga nam ana ngailu a, nampi a dinga mitlhi ana seng masa, GMFDI ministry ti bukim lou ho chunga Pakai min jana sangpen kape. Kipa thu kahin phong in ahi. Hiche mitlhi ho chu bou ve Pathen tunia inam u ihoidoh nau. Mitlhi jal ahi bou. In tunin Pakaiyin imitlhi u eikholpi. Sam a Pu David in, kataona ngaija kathum eipeh jeh in keiman Pakai kangailui. Hallelujah. Thupi momo. Tunia Pakaiyin hilai muna ni 700 itaona ho athon kile poi sopite. Ni 700 itaona ho jouse ngai hijing Pathen ahi. Ni 700 sunga imitlhi seng ho jouse eikholpiu Pathen ahi. Khat chang tula lhahsah poi. Leiya jong khang 10 ana jui diu. Van mun chan geiya gou nalo diu. Pakaiyin hiche ho mitlhi ho chu mangcha gal eisatpiu ahi. Hin tuni nikho hin thabeh in. Imitlhi jouseu, itaona ho jouseu, Joshua taona sangpa, Elijah taona sangpa in, tunia lhacha teni taona sangpa in, hilai muna mithengte taona sanga, itaonau, imitlhi u eibelap piu Pathen thangvah in um hen. Eihon nam dingin Pakaiyin tusung gal ahin sem tan, eingailu diu mi tamtah eipeuvin, eihon nam a dinga vannoi a tao tamtah aumin ahi. Chuti hilouvin Pakaiyin, ningkum October a chun, October 5 a chun Pakaiyin asei tai. Chomkhat aman eivil jom lou diu thu aseiyin, kakha got ahitai ti chu vantil ho naho dingin. Ahinla, van mite le vantil hon nataopi jeh uvin keiman kavil jom diu nahi tin, hallelujah. Athilsem jouse eiho langa apang tan ahi. Von nisa ding den in atia le adingin ahi. Vantil gil ho jong pot in ati le apot in ahi. Michael vantil neipanpi, neiti uva le eipanpi diu. Hallelujah. Vantil ho chunga thuneina eipeh u hi Pathen. Nisa jong adin dan sa, lha jong adin dan sa, go jong asuhtang thei ahile, vantil ho jong agilou ho damun a lelut theina Pathen eipeh u. Hallelujah. Vantil theng ho toh vana go lokhomna ding Pathen tha eipeh uve. Hallelujah. Achate ihiuvin. Hichan geiya Pathen angailut nam alhentum chaten, itaona ho jouse, imitlhi ho jouseu eisanpeh jeh uvin tun hin, Pathen itaonau mimal hihen lang, nama hihen lang, ipi jongle, nikho hijat itaona sunga Pathen in eingaipeh jeh uvin, itaona jouse asan jeh in kipa thu isei ute. Kin tao chaina hin nei nge. Amen. Hallelujah. Ka taonau nei donbut peh uva Pakai. Ka mitlhi ho nei kholpeh uva. O, tunia na mithengte. Panpi ngaija, o, gamthim a, galmun a, inmun a. Ka kana te ho nei donbut tah jeh uvin namin ka thangvah uve Pakai. Achate ka kana ngaiji Pathen nangma. Pathen a ka nei khah u ka hampha uvin ka kipah uve. Pu le pa khat le ni taona nasan. Tunia na lhacha teni taona nasan. Na mun thenga tao ho jouse ka taona nei sanpeh jeh uvin. Kap pumpum in kipa thu kan sei uve Pakai. O, na phatna sumil pouving kati Pathen. Geldoh jing nauvinge, na phatna jouse tuni. Kipana mitlhi kang louvin neipe jing tauvin tin kipa thu in seiyin Jesu minin kahung tao khom uve. Amen. Amen. Jesu mina nakiman hi chu nahetna chu na. Nahet nam nom am? Ha? Napao but lou ta. Ma nan suboi na sot tam. Aging in sei ta. Iti hitam? Lha thum. Lha thum hita. I nalo ji ham? I nalo ji ham sei ta. Athi kacho. Athi nacho. Aban le i nalo? Ta chu. Ha? Ta chu kakoi ji. Nalhuhsah ji? Koi lo nakoi ji? Ipi nabol na ham, nang ipi nahi ham? Ipi nahi a ta chu nabol ham? Jesu minin donbut ta. Thilha nahim, kaosi nahim, pite nahi ham, seite, kiseite. Siate. Siate. Ama hoiya namu a ipi jeh a ta nabol ham, sei loi ta. Anatohna. Ha? Anatohna. Anatohna. Hoi langa ipi atoh? Apute lou a natong a hung a. Lou langa natong a hung. Ipi lou ham a, ipi ham? Thinglhang lei. Ha? Thinglhang lei. Thinglhang lei. Thinglhang lei ti chu ipi ong, ipi? Chang. Ha? Chang. Chang. Hicha chu ipi asuhkhel um ham? Sia ka umna koma jun atha. Si lah a na umnau a chu jun atha. Koi toh ham? Aloipa toh. Ipi bol a hung o? Gamleng. Gamleng na? Aloipa toh gamleng a ho jan ham sun ham a? Jan. Jan a? Si lah a jun atha kha. Cha chu tahin asuhgim u ta na? Tha pei ding nagot u ham? Hitia nabol u le thilou ding ong kho helou a. Nalhuhsah jiuva ahai nahon asuboi u na. Athisan nachop kit. Thilou ding ong. Thilou ding. Ha? Hitia chu nabol bol u, thi di chu la, athoh jou ta hia tunia. Kitaosah hung a. Jesu mina kan man u ta. Nom am? Iti ding ham kisei ta. Tua hi, nangah ding ham, nangah lou ding ham? Kangah ding. Ka engbol diu ham? Lhagao mei chu nathoh jou am? Halou, mai lang chu, lol lang chu, halou. Lhagao mei in halou chu, chi, site, chi lo hi. Ajun tha ji a, hita, ahetna tha ham ha? Ahetna tha ham, lai chu naho umna mu am? Iti kimu ding ong. Na um u ham lai chu, natha khom u ham? Pha chu. Nom lou ha ham. Iti. Na ham, namse nasao ham? Namse. Namse. Nang nan tha khom ham? Koi? Lengpa. Na lengpa u hi kit. Ha. Ahoi lai ta tha khom ham? Abona. Abona? Kot de jeng na. Aphai, aphai. Kon no lengpa hilai chu kitung ge gua amu a tha khum dan dan a. Na thilbol u hi dih am dih lou? Dih lou. Dih lou. Gamla jan noiya athip laiya chu chu na tha hi cha. Nop nop na tha ta ve ta. Kon no na tha khum lhim dan dan uva. Dih lou chu na. Na ngah diu ham, na ngah lou diu ham o? Na ngah diu. Na ngah thei diu. Nan tong kha kit de. Kitem tha nan toh kha kit le kha lo diu ham? Toh kha kit le. Nom am ham chalai khan man u chu. Na tho jou am? Ijat na kitho ham? Khat bou ke. Khat bou na. Na ngah thei ding. Gamlen na jong boi thei tina hen na. Ka chu kan dop doh he. Na dalha di ta. Ama hi, achang a um popo le lhuji. Lhuji, alhu dan jong hi mi a te kibang lou na. Anam a nam si ji he tiu chu. Agimna dinga. Ipi, ipi? Ahetna dinga. Agimna dinga kabol lou he. Ahile lai na suhboipi bang. Lai hi asung. Asung? Ajun tha na ho la. Na suhboina jouse u. Tuna na dalhah diu, vela nan tohkhah lou diu ta. Na het na bang? Itin na pot di, hoiya na potdoh di ham, kilhan ta. Tai ka pot di. Ha? Tai. Tai na pot di. Ipi nan ja di, ipi a. Na kam a. Ka ja lou di. Ha? Ka ja lou di. Na pot di. Na dalhah di ta. Chulanga hon na kithol phei di cha. Ne na? Na hon na kithol phei di chu. Ka hal gim diu ham, na thoh jou ham chi chu. Ha? Na thoh jou ham chi chu. Nan bol kit de. Jesu min in hal u te. Ai la apansa na dung alut na la dung hal u te, chalai la dung hal u te chi chu. A oi na su na ji chu na chi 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 nai chu na chi. Nom am chi chu. Na thoh jou ham. Nan bol kit di. Na nga ding. Na kicha val ham a? Kithol phei ta lang hon, kithol phei na gang ta lang hon, kithol phei na kam a na pot di chu. Avel a nan sukha ta lou di. Ana ki-ot mai vo. An pui ho chu lang hong vo. Kichat dan dan chu. Amin kasei, amin kei. Jangminlun. Jangminlun. Mipi tampi toh lah a nang tol lai a na nei mut. Hong hon, hong hon langa. Chibai bol u te. Bonchau thakhel a chibai kan bol ahi. Khut nan beng u te, Pathen thangvah in um hen lang. Thu chang khat chang ni kan doh nom e. Ngo. An puipa hi. Lou nang kilou thim phan e. Nai pi ham. Sei ta cha cha. Hello, hello. Nai pi ha. Ka u nu chapa. Ka u nu chapa, nang dia na tupa na. Hoiya na um ha. Kei hoi Songpi langa ka um. Songpi. Oh. Ama hi iti bui, iti bui a nan pui ham. Na konin ka het nom uvin na. Ha bui ji ham, iti ham. Ahung kipat phat le, avel a hung namse jin tin na. Ati pum kei a ko hung vot le jin tin, chuphat le. Hung kiji jin tin, chuphat le ka mi ji leu, hung pha jep jep ji. Oh, sot ji am. Aboi sung. Amasa ka het masatna chu sot thim in tin, adang hi sot ji lou pi. Vel thum. Ta nom chu na het ji am boi nang e. Ima na het ji talou na ha am. Na tha bei ji am. Na tha bei ji na. Tha bei in tin. Kihelou. Ko na het, aha, aha, chu na. Hitia chu na mum le, na hai na ho jong chu tan di di a na het ji am. Lou lhou a na ka chi kha ama. Thinglhang la na pute lou a. Ipi lei lhou ham. Changlei. Changlei, apha e, kipa me. Gamleng a na chi ham na loipa toh. Keinin ka het lou hi a. Na suboi ho, si a, si na ka chan kha hon ham. Gamleng a na chi hon ham. Ka chi hon chu. Jun na tha na het nai. Na het na e? Jing ka thah ma. Chulai chu ka lengpau i thah khum e ti chu. Gamleng a i che jongle taona toh. Na, Pathen toh kilhakang lou ding tina ahi. Gamlen na jong kiboi thei, gari tolna jong kiboi thei, hoilai hijongle kilhan ding, Pathen kivopsah jing ding tina ahi. Kipa men. Pathen in damna napeh ta chu na kipa am? Na dam ta chu. Lou le ai a dam ding hile chun sotna na dam ding ta chu na. Tunia Pathen in manbei a na suhdam ta chu na kipa am? Pathen thangvah nan han. Jacob bung 4 na lama chun imu uvin. Pathen lekhabua thu kisun hi mo ana ngaito ham? Ajeh chu isung uva cheng lhagao hin thangsetah in eidei u ahi ti chu. Vannoi pumpi sanga ilhagao mantam joh hi Pathen kiu hilou, Satan hon ahet chu. Ilhagao manga damun a puilet thei chu Pathen ahi. Vantil gil ho thaneina apeh in, amaho jong chance akilah uva, damun a chu koi kalhem lha thei dem, vallhum ding agot u na. Tunin Pakai anom poi, alhachate ni mangcha in Pakai in eihuhdoh pi tauve. Hallelujah. Ilhagao mantam dan. Pakai in achu jinge, ilhagao ngailu jinge ti chu thilsoh a kona chu iga seibe u hintin. Hei nampi nu bei pa bei banga gammang noiya naosen banga sakhi lai na pen a, ina pen uva, ina kana ho chu. Nipin jong inam u gentheina hi ave ngam tapon. Lhapin jong inam gentheina ave ngam tapon. Gopin jong inam u gentheina hi ave ngam tapon. Hijeh chun Pathen Lhagao thuphon ahung tan ahi. Hallelujah! Hallelujah! Inampiu phula dingin, inampiu tungdoh dingin Pathen Lhagao thuphon ahung tai. Entu hin Pathen Lhagao thuphon jouvin Pakaiyin van Pathen kiphonna GMFDI a ipi tauvin, hilai muna mipan lhengdoh tan, nanga kona nam miten lungmonna nei ding ahi. Hallelujah. Lhagao mei, lhagao mangmatna dinga lhagao mei mitsah louvin tihkong jing ute ti. Hiche la hi, tuhin, kipah tah in. La jong la masapen ahin, Pu PS a dinga, tuchung thuphon jouva. Ngai jong ngainom um in na. Nampi kouna toh hiche la teni hi. Adang ijat asem vang ma teni hi mo khat la nailou chu. He pu jong kihambol kei vanga adang sanga na. Amasapa hi ngaina lai hi. Ate la jou nailou hi. Ama lapi Pathen in nampi a dinga eina peh u hiche Pathen thuphon la hi. Pa Thonglen ahin, Pu Jeff ahin, Nu Nene ahin, Nu Nenem ahin. Amahon ahin sahpi uvin tin, sah thei khamkham uvin na, sah thei dandan uvin, tunia lhagao gal isat khom u ahi, hallelujah. Lhagao gal thun kisei le, ibang kalou hi umnau chom chom hi chu, ipanmun u chom chom cheh hin na. Hia hi, tuhin, ajo a changa, ajo a chu changa, Pu Jeff in achanga ahin kap hin tua hile. Na, mi li toh, ali uva hi, hung kitho uva, gal ahin sat kit diu te, Pathen vahchoi la, nampi Pathen thuphon la chu sa dingin nakou kit taute. Hung vo nu. Ajui thei thei jui uvin, jui khamkham uvin na, ama pipen in pang intin. Hello. Ka sah khompi di ho hi ka vet le. Ka kimo sun sun jing, ka le sah khel dam ka ti jai. Kei hi, La nisi a tabang a la si ka sim na lama hi la thah thah ka sim, ka sim le. La sa khel hana ka hat chu. Ka sa khel no, ka sa khel no mi ai ka vat jing ji ta chu. Mipi masanga bol khel hi, jachat ka het lou bang a, chi bang ka jachat mo mo he. Ahile, ka kipah e, loite ho jal in, ka thanom in, Pathen thuphon hi jeng dan he lam in he. Hello, hello, hello. eiboh peh ta. Ala jong sin ija tauvin, Pakaiyin i melmau vantil gilou thil a leng teni chu chat thei lou helin, i masang uva ahin dilsuhsah tan, eihen tompeh tauve. Hallelujah. Chulai tah hi lhagao gal hi chu. Lhagao va gal jou hiu ta chu. Hallelujah. Melma Pakaiyin ahen tom a, chat thei louva lhai tai. Hiche chu Pathen lhagao thuphon hung um tan, hilai muna Pakaiyin eiho nam suchimit ding chu a Pathen te ho kisonpina ana atoh got u Pathen ajumso tan ahi. Hallelujah. Ijeh inem itile van Pathen i gal u isatpeh uve. Koimachan hiche nam hi sumang thei ponte. Hallelujah. Sumit thei ponte. In Pathen lhagao matah thu ahin phong tan, alailunga ama hung kiphong tan ahi. Hallelujah. In akiphong kiu hilouvin, tuni chan geiyin Pakaiyin asongpi chunga aman eisadoh tauvin, koiman asuhlong thei lou dingin, Pakaiyin i gam i go ho jong, pu le pa khat le ni kitahna jeh a eina peh u bou ahipon, Pathen in semtil a kona, lei le van kasem a pat a, nangho nam a dinga gamtheng a dinga keiman nangho ding mama kana sem ahi. Hallelujah. Adet dan dan chu. Pu pa gam ahipon, Pathen eina peh u gam ahi. Hallelujah. Gam tep dinga eina koipeh u gam ahi. Pongsan in nahon napu napa uva kona nakilamdoh dan nakigel tauve ti chu. Ahipoi, keiman semtil a kona nangho gam a ding mama kana pehsa ahi ti ahi. Apepa Pathen thangvah uvin, akilong poi, nagam u jong chal malah lah, melma ten alah be malah lah, nanghon gam jong hi Pathen in mun khat chu mun thum a kop khum be ding tai ti tan ahi. Hallelujah! Mun thum a. Ken tunin gam kiling talou ding, kilong talou ding. Ipi jeh inem songpi Christa inei uve. Hallelujah! Lhasetna ngai tapon, muisetna ngai tapon, hiche gal hi gal ahipoi. Pathen ngailut kouna ahi bouve. Eiho nam sumangna ding gal ahipoi. I nam u tundohna ding gal ahi. Hallelujah. I nam u kisemphatna ding gal ahi. Vannoi pumpin hiche nam mite Pathen hi Pathen tahbeh ahi ti amudohna ding Pathen natoh ahi. Kilong lou ding, tonsot songpi, songpi dettah. Kiling lou ding, gam jong kiling lou ding. Gal um jongle, kilong jongle, i det chet chet tauve. Hallelujah. Adetna dinga Pakaiyin eisuhlong joh chu. Hallelujah. Adet lou jouse chu hung kilong intin, bodoh thei um intin. Ahinla adet ho chu adet chehna dinga kisulong ji. Hallelujah. Hin gam kiling jongle, kilong talou ding, i det chet ding u ahitan. Tuhin Nu Nenemin, hiche la chu eihin sahpeh uvintin, gam kiling taponte, hiche kalval in jong ichung uva boina lhung taponte. Hallelujah. Ajeh chu Pathen Lhagao vin eikaihoi tan, amatah ilengpau hin, amatah in eidinpi jing tauve. Hello. lamlhei, Pakai jin nape hen. Damlai tonglam jan thim, va in hin lo hen lang, gotui nunung changin, hinkho pah bang pah hen. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dina phalou, Pakai in gong ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, nitin ka tho ho hi, ama hetpi kahi. Nitin ka tho ho hi, Pakai hetpi kahi. Bonchauva dingin Pathen phattheiboh peh tahen. Akidang jep jep ho kan puilut jiu hen na, Pathen loupi ina mu khom diu va. Ama hi, tua hi, lhagao boi in, nasatah a chi chom beh a suboi kit ahin na. Ipi alo ji ham tua kan bolsah han de. School a? School a lhun popo le, classroom a ita hi kap ma mi ho suboi ama jong boi school kai thei talou na. School a lhun lhun le, achi ka nopna chu lunggel a nei kasah jiu. Hiche chu thilha chi khat ahi. Hia chu. Nai school a na suboi a na kasah tabang bang a tua hi nan bol de. Jesu mina thu kapeh u. Chi Satan ho jo. Ina lo ji ham hin bol ta tun, hin bol ta, hin bol ta. Iti na kasah ji ham hin tho ta. Aji thi ham, acha thi ham. Ami bol nau thi man, thi le te chi chom chom hiu chu. Ta kidang dang a ei ang bol gam u, ei sugim gam u ta chu. Khat vang khu puidoh thei tapon kan puidoh han tapoi na. Puidoh thei lou ti le het dai ji. Nasa hita che che ko. Puidoh thei chi hilou a nasa hita na. Hiche, chang hin thil kidang tah imu kha lou, so kha lou thil khat ahi a chu. Pathen loupi. Pathen thaneina. Pathen mina thu ipi a tua hi. Hita hi school muna class a hi asuh kah ji a. Boi changa lha jiu hin. Ahita ha kal a chun class jong ala thei diu nam na. Aboi a boi di ta. Chale. Jesu minin. Jesu minin. Ipi jeh a bol ham ga dong u te ong. Ipi jeh a bol ham. Nang lang. Ga dong chen u te. Alu chi salang ngat sa bo. Chubanga abol chu ipi jeh ham, ipi ham idoh kit diu ta chu. Jesu minin hin donbut ta. Nanga di ham nanga lou di. Kamat nu hi nom am, Jesu mina kan mat nu hi nom am. Nom lou. I kalo diu ham kahal lih diu tam. Nanga thei di ham, nanga thei lou di. Nanga ding. Napot nom tam. Napot nom tam. Kalha diu tam, kahen den diu. Ha? Ha di. Oh. Bang jeh a chia nabol le gen o. Kadei. Nadei. Oh, nang bang e. Doi mo, kau mo bang e. Kau. Kau. Oh, kichi ta chu. Nadei mo. Bang jeh a nakasah jeh le. Bang nalo le hung kap jeh le. Kakhoi cha. Nakhoi cha hung kap jeh le mo. Nasot kasah jeh le. Iya. Niteng a mo? Bang tan tan nakasah jeh le classroom a. Sot jeh le? Iya, sot lou. Sot lou. Acha nan bol mol mei ma, sot ta ma na hi boina. Nasa kit ne nang mi bol dan hi. Tun, eno. Tun, eno, eno, na tung lam eno. Khamei eno, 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 Jesu mina kan hal diu ta ve. Eno. Hallelujah, hallelujah. Nom am chichu. Chichu, na tho jo e. Ha? Top di ma top lou di. Class a hung pang, hung pai kit di ha mo. Nan bol non di. Bol lou di. Na hi non di. Hi non lou di. Midang la na suboi e. Na dei mama mo ma? Na dei lua mo? Na top jou di mo? Nan bol non le, na top lou le. Jesu mina ka hal lup diu ve na the. Hi non lou di. Na pot u ta mo? Na um lai di mo? Pot ta di. Jesu mina na nusi di. A vela nan toh kha lou di. Na the? Hoiya, hoiya, hoiya. Akama, akama na pot kit ni, holama kithol so. Kino, kino. Na kasa non lou di ve. Na the? Pai lai o, pai lai o, pai lai o. Ahoi lai lai, athem ding, amidoh ding ho. Satan engse ata isuhboi gam u ahitai. Hitia mi asuhboi u jong kikhe khalou. Akasah ji. Kino, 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 kino. Nang mi school kai lekha sima honga nangin na kasah ji. Nang kasah non di mo? Ha? Na bol kit di? Nusi o. Pot kio. Jesu min in dalha. Jesu min in dalha. Kino, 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 nusi kino. Kino. Kona thei ta. Thou kio le. Na lopna en di. Na lopna en di. Eno. Eno, eno, na lopna. Eh? Kona thei ta. Tui hin don le mo le. Akhut ho kone, oi pi hung be pi o. Akhut ho kilham nai, hung be pi o, oi pi. Tun nang la ta, nang la ta. Kon na lai. Class bangja na sim tam a? Class 9. Kakipah. Kakipah. Thanlon. 9. Saint Xavier. Thanlon langa Saint Xavier School a na. Ale, kipa me, gamla dei so na Thanlon hi, gamla e. School sunga bang na chi jel e na thei. Oh. Kipa me, Pathen thangvah u te, hallelujah. Galmun mong mong ahi jeh a chu, Lhagao a Pathen a galjona eimusah nom jiu hin. Hallelujah. Tunin jong Pathen natoh loupi tah ni vei chan ding imu kit tauvin, Pa Pathen ithangvah kit uve. Agam jong akiling tapon, tunia eiho dinga Pathen thilse dinga agon ahipon. Inampiu phatthei channa dinga ana gon joh ahi. Na in na lou, kilamang kihalmang, na sopi thimang ho jong, tunia galjam ho jouse lunghal tah in um jongleu hen, tunia Pakai o ja ho dingin lunghal um tapoi. Hallelujah. Muna dihtah Pathen eipe tauve. Adia galjam jongle hilai muna Pakai o ja ho vang lunghal ni tengle Jesu gol a nei ho chun lungmonna dihtah nei uvin ahi. Hallelujah. Agaljam lah a kihet tapouvin ahi. Nu Vava ho bang agaljam lam a kihet talou. Hilai muna la sah le mitlhi na donbut jeng na, Pathen henga kipana la joh, kipana mitlhi joh lou ngai bou jo. Ajo a kei kana jong chu, inampiu achesa a, ina kana ho, chuchu Pathen katahsan kiphondoh sah ahi bouvin. Ahitabang Pathen in, amun aphat ajang jang a Pathen hin puina ho na. Tua hile, Pakai o ja lou ho vang chu kap kap nalai diu ahi na. Nang le kei vang chu kikap talou ding ahi. Hallelujah. Ikipa jing diu ahitai. Tuhin, Nu Vava in, lunghel a kaum tengle, ti la chu, Christa gol a nei soh kei, galjam ho jousen muna inei ho. Hiche thabeh in Pathen henga, gal laitah lungmong a i um u, in le lou mang jongle, laiya van hausatna inei pau hi. Hiche ma konin la na ngai jom kit u tin, u tin lam ban ban a che kit diu ahi. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, damna ho jong hi Pathen in eipeh jeh uva tunia jong amaicham ibel jing thei u ahin, ni 700 chan itaonau jong hi Pathen jal bou ahin, eiho hatna vang hile hichan ilhun lou diu ahin, Pathen avel vel in kahin thangvah e. Lha to boi. Pathen phatthei boh peh tauhen o. I in, i lou, i ji i cha bei kei jongle, ngailutna, Pathen phatthei lah a phattheina sangpen, Pathen in ngailutna eipe tauve. Hallelujah. Hallelujah. Thilpeh lah a thilpeh chungnung, phatthei lah a phattheina chungnung chu Pa in ama hina ngailutna chu eipeh u. Tuni hin, i lung u mong tan, i lhao mong tan, gal laitah in jong lungmong lhamong in ama vahchoi la i sa thei uvin. I cho jouse louva la bul a i sah nauva, ngailutna mitlhi pumin tao jing u hite ti banga, pipen a taona ho jal ahin, hijeh chun i taonau Michael Vantil dinga tha panga, i mitlhi ho eijahpi uva, Pathen in tuni chan gal eisatpi ho ajouvin, naote ho, hiche ministry a i cha i naote ho, i sopite ho mitlhi Pathen asangin, hia tunia mitlhi ana seng masa hitoh kilhonin hin tuni in, akan kan jongle chun, ningkum jong chun, jo khamkham in kibol jin ahi jongle, Pathen in ni 700 val hung taokhom nau, hiche masang sanga na taosau ahitai. Anikho chu athupi deh pon hijongle, ngailutna neitah a kituhtuh a tao jing nau, jingkah seh le lhagao mei atiuva, nama dinga, nilhah seh jongle ajo chan uva taona nei ho, hiche ministry ti bukim lou member hon, i cha i nao i sopite hon, nama dinga mitlhi sena ho hi kakipapi in, lhacha khat hina in kamit tah in kamu in, in ngai un kangailu soh kei uvin. Hichun, jingkah kathei poi, thaini kathei poi. Ankong khat vei hi aumkhom diu kadei in, hilai muna umdan ho, mu ho dinga hin, ajou jou le, Pakai minin aumdan ho sese, chujong le ahung ho hijongle, hiche ministry a member ho jouse khut hin dom leu kipa um inte, natouna cheh uva khut bena napeu te. Amen. Sa chohna diu, nga chohna diu, aneh ding ven 5000 in ankong khat sempeh ing kate. Hallelujah. Amitlhiu sa mantam ahi. Mitlhi sanga mantam aumpoi. Anina a jingkah seh le ningkum, kum masa December chujongle, adeh ningkum, kum bul a konin, 2024, kum bul January lha a kona hi, koi hijong kana hepon, gunchu tah a hilai muna hi, ei chu le pan thu khat ei ngansei tan, hijongle hilai muna hin, jingkah seh in jo chan in taona, nama ding mitlhi in apang jingin, Nu Chongneo ma hi, ei sanga jong tah ahitan, kum 40 val mi chu ahitan, jinei kum 10 jinei ahitan, ajite Judaism ahin, genthei nasatah a thu ahijongle, insunga hamset vangsetna ipi toh jongle hilai mun hi lungmon in ana kinei kha in na. Khojah theina jong chu neokhat lhasam ahitan, hijongle, atao seh le jingkah lainatah ahi. Kave jin, kave jou ji poi. Lungmon lhamonna hilai muna hin mitlhin Pathen abonin nama ding kakipapi mama. Ken jingkah khat jong kakikoi lhon, kakikoi tile khat lang hilouvin na, kakituhto lhonin, taona kaneipi in. Kalungdam mama in, kalunglhai mama in. Akhuti ahile Pathen achunga ilunglhai teitei ding ahin na. Hijeh chun nute ho jousen ataonauve, jingkah seh le pate jong atao tamtah aume. Hijongle atumbeh in tuni nikho hin, ama jong cha jong nei naipon, hilai muna kilungmon kilhamon tah a nampi a dinga jingkah seh a taona pa hi, hiche sagoh kiu ho jong Pathen von ape jin ahi. Hallelujah. Tin tuni in amabana Pathen adeichan pen tin tuni in lhacha khat hina le jingkah seh a mitlhi vachut chun anampi a dinga tao jing vaikon jing khat. Amun thenga, houin tina in taonauve, nute hilai muna um, houin a niseh a tao jong umnauve na. Kahet jong umnai hijongle tunin, ama hi Pakai minin, ngailut thilpeh khat kahin pe nomin, pon khat kahin bepi nom ahi, hichu aman hung kisan le phante, Nu Chongneo. e, imacha kahi lou vang hichan geiya Pathen in panla thei a eikoi a. Tunia kachunga thilpha bol, kachunga thilpha hin bol Pastor Thangneo, kei chunga thilpha abol sanga lenjo hoi lou, lenjo le hoi jon Pathen in ama chunga bol kit tahen, kakipah. Galmun a cha boi ding mong ahin na. Kihal la la ding mong ahin. Ana boi piu te, ana boi po te lunggel o. Akal khu lang kap ding, akal lang kap ding na. Boi ding mong ahi. Tanu sanga ei kigim jo ei vepi lou, ei ti dan a ama cha vepi mong. Min jong kiminse jo, lal jong kilal jo a. Mi jong hung kidom doh ei vepi lou hi la. Adih he, jou le kihou phat de. Chinau hi Kulbung a pat a hung kipui hin na. Gal kipat til a. Kulbung a hal ding ni uva hi chilai a hi. Ana kapchat liu kai hon e keini hi. Kulbung hal dingin ahung kon uvin, lei an pha tauvin. Ipi kabol ding ham ati. Ipi kabol a nahet thei hon dinga ipi kabolpi ding ham atin. Kilungkhat tah a go ju san kati hon e. Go kathum hon e Pathen koma. Achuva chu go ha jo a ju a lei lang an pha oi tan Kulbung hal ding ho hin. Hicha chu amun langa Pu Hethong chapang ho ka phone hon le. Go ha jo behseh in lei chan an pha oi tan akinungle tauve anti. Hijeh chun kei hin tuna hi Kulbung te hi akho thing keu a chilai mu ding kana nop ji ahin. Adammo ho bou kamu uvin, adam ho kamu pouvin. Hijeh chun chinau jong hi Chinkholam koma pui ding ati teng ule. Akoi koi jaona thilha jong hi keini kom hung ding chu nom ji lou e. Tuna hi athi ding phat a kiang jong hi ve ve man thei hita lou, thisan jong kichai ta. Chu katha thotho a khut na kiang agung ane ta atuh ji jong kahe tapouvin. Hiche lhagao le tahsa huhdoh dinga Pathen eina koi jin Pathen ithangvah uve. Tuna inkote Kulbung ten Pathen maicham an bel thei ta jin jong Pathen kathangvah in. Achung uva kipa thu kasei in. Kulbung hal dinga hung ni uva. Hilai muna leitol a kana tou hon a, go kana thum hon a. Go ha jong jong lhang ho hung kinung ahin. Hichea aseh mo chu apeh tah in aseipiu chu. Kan geldoh jeh a kan sei chu lei bou ve. Thil khat um le thil khat kigeldoh chat chat ji e. Ipi kahe nati? Thilha. Thilha. Acha. Kipeh thet bou hila. Hoiya cheng thilha nei ong? Gama. Gama. Ama hi ina lo ham? Ka lhusa bou. Lhusa ji. Lhusa ji. Hita, gop sina na lha tam? Na tha got ham? Na neh li got ham a? Athi ka chop ji. Tui hi na on. Tui. Ha? Atui e. Ipi? Atui e. Ha? Atui e. Atui e, athisan. Athisan. Tui. Ahai hu ka bin sa ji. Ha? Chi ha sa jam han tang o. Ha? Ahai hu na bin sa ji. Ipi ni ngai ta na bol ham? Ka dei cha ji. Nang chu ngai ji, nang thilha na. Le ol nem, mi nang a nem le suhat ji le. Chapang mipha, anu le pa thusei ngai. Mipha thusei ngai. Chia chu na bol na. Chu chu la apha cha cha suhset ding na got u na. Nang hoiya na che na ma hi na muai itai na bol ham? Kulbung. Ha? Kulbung. Kom? Kulbung. Kulbung a hoilai la? Thinglhang a. Thinglhang a. Kulbung thinglhang a cheng thilha nei chu na. Na chang na hi ma? Na ha bol mel sin ne, kum ijat tam ta nan bol na hi? 2021. 21 a kona na. Tua hi, iti a na tha got dan ham a ni jan ho kivat tam a? December. December le. Iti na tha got ham? Gama ka tha le de. Lamang sa de na. Hai, mel jong mel si val ta hi la, hita mi na bol hi. Ka lung u hang ta hi. Chulai a hi, na hung hin nom am ham? Aja nom am hen kuten? Kan na lo. Doctor a pui det te ba. Abana la. Doctor a pui ko. Hoilai lai pui ding? Hospital. Athusung nai ati uva. Kana lou? Abana iti? Ame pan, ame uva. Akana lou. Kana lou? Abana hoiya pui ding tiu? Na ka nu, Nu Chinkholam a pui ding tia. Nu Chinkholam koma pui ding atiu. Cha chu iti? Ka nu, ka che nom lou. Na hung ngam lou? Nang na kicha? Nang ipi na hi ong? Ha? Thilha. Thilha. Thilha na hi a, Nu Chinkholam koma na hung ngam lou na. Iti ong Nu Chinkholam chu? Ka kicha. Ha? Kicha. Na kicha? Ipi tia na kicha no? Ama. Sei ta. Pathen lou. Pathen in aumpi e. Hallelujah. Hallelujah. Chia chu thilha hon na kicha no na. Tunia hi nom nasa am Jesu mina kan man u he. Ha? Akao me na kah ta sala. Hal ta, hal ta, amai la, amai la, hal ta. Ai nang hin veti le tun. Vetang Nu Chinkholam na koma tou che veti, veti, veti na vet nga ha ta. Hao, hao, veo, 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 veta, veta, veta. Ha ta, ha ta, Jesu mina ha ta. Ai nang veta. Na ngah thei lou ding ta. Na ngah ding, na ngah lou ding. Na potdoh ding, nan bol kit ding. Melse chu na, melse chu na mi bol na he. Chulai hung ding atiu, nang na da ji. Cha chan pui thei lou. Tua hi iti dan a pui u tang? Akicha, alungkim vase. Pang jou talou na. Na tin jou talou. An pui u te na Jesu mina kan man u ta. Hallelujah. Mi that ding, mi that ding kisa ho. Ta mi sigim ho. Jesu mina ka mat vak ka hal lih jiu chu na he na. Na ngah ding ham, na ngah lou ding ham sei ta. Ha? Ka lut tho. Ka lut tho tho ding ha. Acha. Hai. Tha ding ta hala che. Ipi na ti min tha sei kit ti. Ka lut tho tho. As, ichi thilha a chom be e. A yau jat jat ve to. Ka lut tho tho ding ti ve to. Na lunghang ham? Thangtom ham? Na deival ham a? Na lha jou lou. Chapang mipha. Chapang mipha he. Mipha ho chu Pathen cha chu la. Ipi na lha lal ham sei te. Ipi dan na chu lha lal ham sei te. Chapang pha. Chapang pha. Ipi ham a tui ana ti chu? Athisan. Athisan, athisan jouse na chop bei ding ta he. Kinom lou ta chu tunia. Pathen chate kinom talou. Kiphal talou chu na he na. Na ngah ding ham, na ngah lou ding ham sei u. Ka ngah lou ding. Ha? Ka ngah lou ding. Ka ngah lou ding ha. Acha. Na bol kit ding ham? Ha? Hi nge kiti nop se le. Na chi chum ding e nang cha he. Na kipeh that that in. Lhagao mei kan kou diu ta chu veta chung langa. Hallelujah. Hallelujah. Hiche thilha hi Jesu. Hallelujah. Hiche mi that go thilha hi Jesu minin kan hal uve. Nazareth Jesu minin kan hal uve. Che, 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 kata, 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 na tho jou am? Na tho jou am, che, che, nom am? Na pum tho jou talou, pi cha na kah li ding ta chu kisei lou tak. Na ngah ding ham, na ngah lou ding? Ka ngah lou ding. Ha? Na ngah ding ham, na ngah lou ding? Na ngah lou ding he. Na ngah lou le, keihon jong ka lha lou ding. Ka lha lou ding ta chu, che, che, che. Che, che, che. Nom am? Na tho jou am? Che, che, na thi ding ta chu la, na ngah, na ngah lou ding. Ka ngah lou ding. Ngah lou ding. Asa. Asa. Aha. Taona na pang so keu te, Jesu minin hal u te chi. Hallelujah. Jesu minin hal u te. Jesu minin hal u te. Atou jou tapoi, chi chi na hi hal u te. Sei ta, sei ta, ipi ham? Sei ta. Sei ta, ipi ham, sei ta. Sei ta, ipi ham? Sei ta, sei ta, sei ta. Ipi ham, ipi ham, sei ta. Sei ta. Ama in a. A school kai u ka suboi. A loi le pai ho chunga ka lunghan sa. Mi ka ngoh sa. Anatna hi lei ipi ati um doctor hon? Ami asa, athajung na ahi ati. Athajung na ahi ati na. Adang ana um lou na. Adang normal tiu na. Lim akila na, anung langa katin. Lim akila na, anung langa nadin. Do am? Alim na mu na koi vam? Mu thei a um. An kute chu hung tadi go langa. Sot tang. Alim chin da ro ro. Um amo, alim. Hoiya um? Na mu kha am? Na mu kha am? Ama lim tabang macha nung langa um. Thil a ho hi. Chu nang bol ham? Ajo mangcha no lim khat an choi choi, alu chang um lou khat. Hoilai a phone a um? Ka ji le le. Koi phone a? Ama. Ama phone a. Cho cho dam pha la viau te na. A phone nan choi vam? Um nalai am lim cha sumang ta? Akoi. Akoi. Jo le vet deu he a. Chi se nang bol na. Ipi dinga na bol ong cho cho? Ka tha le ko. Na tha gut. Na kichip na. Hoi na sa. Chapang mi pha. Anu le pa thungai. Ipi ding na ti ham nang in, ipi a man ding na ti ham? Ka tha le ni. Na tha ding ipi a na ja ni? A lhagao ka kipui le le. Na kipui ni ipi ding na ti? Ipi ding na ti? Ha? Lhagao ho hi dei jeh a bol jiu ahin na. A pengthah lou chu chang thei u chu amaho. Pengthah counseling a thupi dan chi. Numei ni hi lou ma? Ha? Na kichenpi u. Thilha numei. Numei na hi. Na kiha chip ni ana. Jesu. Jesu. Nang na chang na hi ma? Ka ngailou toh ka hung a, akicha phat na. Jam ta na. Ama chu hung kila ka hal deu, ka hal. Chu kou tang, kou tang. In kou tang. Hung hat di chu. Midang na suboi vam? Hatun tu va hung hat di chu loinu hung di. Hin kou lut ta. Jesu minin. Gang ta, gang. Na panpi ding kikou ta na loinu. Ani na tha re. Hallelujah. Hin kou ta, kou ta, hung ta. Na ni hon na hi ta na. Na kitho hon ham nang ni hi? Na kitho hon ham? Na chang na hi. Na loinu chu itia hung jao ang? Ka loinu. Ha? Jan ha. Jan ha. Nan kitip. Chulanga hung di pa na. Na ko, na ko wa. Na koma ding e. Kou lut ta. Jesu min hung lut. Hung lut ta. Hung lut ta. Hung lut te. Hung lut te. Nang na hi na. Ipi na hung bol na? Nang hung suboi a na jao am? Itia na jao pan ham? Jan hia, ipi a jan hia na hung jao ham? Ka pui mo. Na hung tip ham a? Na kitho got u na. Na ni hon na kan hal deu ta. Ha le. Ani hon a kiman ai tai ta he o. Tha de chi tha do lou de tha to de. Jesu min a. In the name of Nang nin ta le chun hung thao ta ve ta na. Pon lou di, pon lou di ka tha dan diu. Na pon na chi dan diu. Na pon lou di ka tha dan diu, ka tha dan diu. Hallelujah. Aka hon ta la. Ani hon a thi di. Jesu min in ani hon. Khat thi ta. Okay, Jesu min in khat thi ta. Khat a ban ni. Jesu min in. Ani hon a thi ta. Hallelujah. Jesu min in tha bo le. Hallelujah. Choi tha re bo, tha lou re da. Na kitha lou le. Jesu min. Boi boi yen na. Ama cha tha lou lou cha tha re bo. Na Jesu min a kingap cha cha tha le ki. Amin ipi ham a? Kim. Kim vero, in vero. Lang chu vero boi. Na chu vete. Pi kati. Na imut chu la chu a chu. Na ni imut na chu Kim. Ding o, ding o, Jesu min in tho o. Ha? Kong u te chu. Asang kit le. Ti dan. Sang Kim he na sang ke. Ka bil lang pe pha kit tai. Don cha ta. Don chai ta pai, nahung lip di ta chu. Pathen na suhdam ta chu. Atahsa jong um talou pi le kikhin doh. Ana tou ta pai la chu. Che, che, che. Lai hung ding nai u. As, ka de. Nasa e na. Ina ti jia ma bai. Ka lungvai jin le, ka hai ho hung ding ji. Ka nu te koma ka sei jin te le hon. Eina, doctor a pui de ti jin te le hon. Ka kicha ji. Ka thin a jong na, kisuh lou. Sa mong mong a. Tua hi, na na va an, na sa na hai mong mong. Na lung mong ta. Kicha mong na lai am? Kicha talou na. Pathen in na suhdam ta chu. Tua hi na hung thao di ta chu, na hung hoi di ta chu. Hallelujah. Na kipah am? Hallelujah. Ka kipah e. Ka kipah e. Nei suhdam jin. Pathen in phattheina boh jing tahen nang jong. Na lam a jong. Nei lunglhaina hung hi gu teitei no. Pathen in phattheina boh ta, ka kipah e, nei suhdam ji uvin. Pathen in na suhdam chu. Hallelujah. Henge. Amen. Akidang thei na. Mit a mu thei, atahsa vet thei tapon, chi lon keiho suboi lou le, aya kijana damlou hin. Tuni Pathen in manbei a asuhdam tah jeh in, hallelujah, Pathen thangvah in aman. Tuni chu i lolhing e, tiu te na. La jong atam in, thu jong atam in na. Tuni a phat changpa chu avangpha e me. Kipa me, nabonchauvin Pathen phattheina boh hen.